Express by Innovi, le rendez-vous avec l'écosystème des startups, déployé en partenariat avec le projet Innovi EU for Innovation, financé par l'Union européenne et mis en œuvre par Expertise France. Tout de suite في بيتش اكسبريس باش تكتشفوا البيتش نتاع ستارت اب اسمها لو جوتي. حاضره معنا ايمان اسكندراني. صباح الخير، مرحبا بك ايمان. صباح النور. مبروك لو بري. عايشك. جايزه جات بالجايزه جديده توا نيو البارح. اكسلون سي اكسلون. شفت le communiqué en tout cas انا معناتها دونك سي لو بري لاباس مع اليو بي سي سي سا. Tout à fait. برافو يعطيك الصحة. دونك لو غوتي شو تعملوا؟ اسمع علاش اسمها يظهر لي اي تعملوا كل غوتي ولا اي ولا اي ولا اي. Alors le goûter c'est une cuisine centrale, un traiteur اما عنده ضيوف مميزين، عنده كليونات مميزين اللي هما الصغيرات. داكور كان صغيرات وكاين صغيرات. دونك سي ان كيدز فود. نخدموا يشوشوا راهم يشوشوا. خليوا بيتش مش ساهل راهو. قالوا لك احنا صغيرات شو ما صغرها تبارك الله معناتها شو احنا ديما صغيرات. Donc alors nous travaillons principalement avec c'est un service de cantine scolaire. Donc nous travaillons principalement avec les écoles privées, les jardins d'enfants, les clubs pour enfants. نوفروا لهم الفطورات نتاع les élèves نتاعهم. فوالا فطورات اللي اي ام تفرح تتهنى لو كان ولدها ياكل من عنا، باسكو انا افون تو ام. لي كليونات نتاعنا كيما قلت سي دي زيكول بريفي اللي اختارونا بور كولابوري ريان كو فوالا باش يزيدوا في القيمه، خاطر لو غوتي ماهوش فطور هكاهو. فطور اي تو سكيل يا تو توتور. C'est-à-dire c'est des fêtes à thème, مهرجان القوارص، مهرجان الفراولو, etc. C'est la sensibilisation. معناتها تعلم الصغير شنو ياكل، كيفاش ياكل، علاش ياكل هذيك. ما نعرفش كان سورما فما عندكم صغيرات دونك تعرفوا اللي صغار يبود لي ليغوم، دونك تحاول معاه le maximum possible. C'est pas un traiteur cool ou اخرج، c'est pas la cantine scolaire habituelle. Mais c'est une personne attentionnée باش الوليد هذاك ياكل باش يفهم فاش ياكل، باش يحب الماكله اللي ياكل فيها، ياكل باش يتغذى. دونك هذا هو علاش لو غوتي على خاطر l'idée quand j'ai eu l'idée j'ai pensé à faire des goûters خاطر le goûter entre deux guillemets c'est une corvée pour les parents صباح حاطه البانيه et tout. Donc c'est un repas اللي حتى كان لي بارون ينجموا يوكلوا صغارهم كي يبداو معاهم، كي يبدا بعيد عليه بالكش ما ينجمش يتصرف. دونك لو غوتي سي ان ريبا اللي فوالا مش اندر كونترول. Tout à fait. Mais après le marché il n'était pas encore prêt. Donc on a eu des demandes pour la cantine scolaire où on s'est lancé de cette façon-là. معناتها دونك تتعاملوا مع مدارس معناتها. وي نتعاملوا مع مدارس اللي ils veulent se distinguer خاطر le marché des écoles privées في تونس il est assez concurrentiel. Donc pour une école qui veut se distinguer aussi bien pour son système éducatif que بالماكلة pour que la cantine scolaire نتاعها on sera très très fiers de collaborer avec. معناتها مش نعطيه ماكلة كهو، نعطيه ماكلة suffisamment, une qualité qui est suivie par une nutritionniste, une quantité qui est assez généreuse. نعملوا des quiz, des bons points, نتعلموا les ustensiles de la cuisine, شنو الفرشيطة avec toutes les langues. Donc on fait des ateliers de cuisine pour les initiés, on met en évidence les notions اللي نقراوهم في الإيقاظ العلمي. La masse, le volume, le fluide, le poids, اللي تقراهم اما tu les pratiques pas, ça reste abstrait. كي انت توزن وتفرق ما بين علاش كيلو ماء هو بيدو يترمي، ça c'est super. Et surtout علاش كيلو ماء هو بيدو كيلو ريش. La densité égale à 1. Parce que moi je suis ingénieur en fait. سي بيان هي اللي ياسر. دونك تعلموهم، توكلوهم، تغذيوهم معناتها اكثر من انه توكلوهم خاطر اكزاكتومون اكزاكتومون نحكيو التغذيه بالضبط، ناكلوا باش نتغذيو. هذا هو. Tout à fait. برافو. شنو اخر تعملوا؟ Pour le moment, c'est ce qu'on fait. On aimerait bien lancer, on aimerait bien, et avec le LABES, c'est ce qu'on a fait. On a étudié la possibilité de lancer la boîte à goûter, l'OMJA proprement dit. اللي كانت الحلمة الأولى.
اللي كانت الحلم exactement اللي كانت الحلم الأول. Donc c'était une occasion d'être incubé et de voir les éventualités, d'affiner le business plan etc. هنا فما حاجتين si je sais pas si on va finir bientôt ou pas. Donc je voulais dire que on est une start-up peut-être, mais malheureusement on n'a pas accès, on ne peut pas être labellisé par le Startup Act. على خاطر في البروسيس نتاعنا ما عندناش l'aspect technologique. بالحق j'aimerais bien, j'invite الناس اللي عامله le label startup تخمم في un mécanisme pour les PME اللي معناتها après les projets et l'innovation ça peut ne pas passer par les technologies. معناتها la technologie elle est super hein. On peut ne pas l'utiliser. Donc ça sera bien d'avoir le label, de bénéficier de tout ce qui est les avantages fiscaux, etc. Pour une PME, ça pèse. Donc هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية اللي نحب نقول عليها que c'est super d'être reconnu entrepreneur social de l'année. Ça, c'est super. Je suis avec le second prix. Le premier prix, c'est WeFix, une autre start-up. Le troisième prix, c'est Douar Laroussi. C'est mes collègues dans l'incubateur. Sauf que je trouve que les banques commerciales, elles ne font pas assez. Que نجموا نinvestيو أكثر, نجموا نحطوا أكثر فلوس على les idées innovantes باش نجموا ندزوهم أكثر. Donc voilà. Mais pourtant récompensé par une banque commerciale. Oui, mais c'est super, c'est super. أما نعرف اللي qu'on peut faire encore. نجموا نعملوا أكثر. C'est super, je suis très très reconnaissante. C'est c'est super. Mais on peut faire encore. على شنو بالضبط؟ On peut miser sur des sommes plus importantes. نجموا نسهلوا أكثر les procédures. نجموا on crée des mécanismes. تحكي على مشروع في البداية نتاعو معناتها يحب وقفة أقوى من البنك نتاعو. Exactement, tout à fait. على شنو بالضبط؟ نحكي على un fonds de roulement très très nécessaire باش un projet يقدم اللي تمشي pour une banque commerciale. La première des choses يقول لك اعطيني hypothèque. Mais je viens de débuter. Donc c'était la BTS قبل ما تولي هي بدا commercial. Mais bon on pourrait faire encore et encore. Donc, mais ça n'empêche que je suis très très reconnaissante. Et je suis financée par la BTS. Ah d'accord, ok. Je suis financée par la BTS. Voilà, mais ما تنجمش تقعد كلمة على BTS. هذا قصدك معناتها باش تشوف خاطر احنا نحبوا نكبروا هكا ولا لا؟ C'est ce qu'on veut. الناس الكل c'est ce qu'on veut. On veut que le tissu économique يقدم. يكبر. Donc باش يقدم لازمنا نصرفوا. لازم نصرفوا. Sinon تخمم في levée de fonds ولا Si. Pourquoi pas une levée de fonds? Oui, une levée de fonds étudiée. D'ailleurs تخموا فيها ولا مبرمجينها ولا عندكم نخموا فيها نحضروا في رواحنا لها. Donc l'incubateur encore une fois c'est une chance d'être incubé, de trouver un incubateur. Le label c'est des gens extraordinaires. C'est des gens très très compétents. Donc levée de fonds etc. c'est des choses qu'on a vues pendant la période d'incubation qui était de 6 mois. اللي خاطر une levée de fonds هكا ça me fait pitié une levée de fonds تفرحني. اما زيدا il faut qu'elle soit étudiée exactement. Donc ما عندكش مبلغ في مخك تو مازال تحضروا فيها؟ pour le moment لا. واضح. نفرضوا لوفي دو فون ما عندكش مبلغ اما ماك تحضر فيها لشنو جوستومون شنو باش تصلح اللوفي دو فون؟ pour une franchise. باش تكبر d'accord. pour une franchise oui. علاش لا مش لو غوتي في سوسة وفي حمامات وفي صفاقس pourquoi se restreindre au Grand Tunis. ولوفي دو فون معناتها باش تاخذ فلوس من عند مستثمر شو معناها للفرانشيز معناتها خاطر باش تعطيهم دو ماتيريال معناتها شنو بالضبط كل فلوس كان فزالي لوفي فلوس من عند مستثمر يدخل معك tout à fait لشنو باش تعمل بهم pour une mise en place de la cuisine centrale un peu partout هذا هو باش تكبر باش تنجم انت توفر لهم كان باش تحل دي فرانشيز خاطر باش يقولوا يتزودوا من عندك exactement هذا tout à fait. شكرا لك يعطيك الصحة. دونك مرة أخرى بري لونتربرونوريا أو لونتربرونور سوسيال حطوا لك هكا معناتها 2023 دوزيام بري دونك لاباس مع دو بي سي إي. شكرا لك برشا. أنا في بالي معناتها فما شكون تفاعل معك ديريكتومون
il suffit de digitaliser une page, مش نقول شكون حيوم de digitaliser جزء من les process وتنجم تتحصل على اللابيل. تونيزيا ستارت اب هذوم. لا مش تونيزيا ستارت اب، احنا يتفاعلوا معك من المصدر اكثرش من هكا. انت توجهت للمصدر، المصدر رجع لك. جست نقولوا شكون قالوا لك en digitalisant جزء بالبروسيس لو لابيل تنجم تتحصل عليه. فوالا هاك باش تعرف هاك قلتها. وي بون فما برشا افكار، تحب نعطيك افكار توا في المباشر في البيزنس بتاعك شو كيسكو فو بوفي ديجيتاليزي جزء من البروسيس معناتها راهو معناتها مش لازم تكون فما تكنولوجيا كبيره. جزء من البروسيس ça sera la commercialisation sûrement مثلا اما سي با كو معناتها ما تقدرش تحصل على بال. Voilà. Il faut voir بعد مع أهل الذكر donc est-ce que ça suffit de digitaliser le process commercial مثلا. mais en tout cas يعطيك الصحة. ما هو كتفاعلوا معك في المباشر. سوبر يعيشك. au moins ça برشا en tout cas يحبوا يعرفوا منعش فما باج فيسبوك اتولي كوزين للصغار كيفاش تصلوا بيكم. فوالا او بداو يقترحوا عليك المستمعين زاد توا قالوا لك يشفي باش تعمل ان سيت بور كوموندي لو غوتي وتنجم. c'est déjà fait, c'est déjà fait معناتها. On parle en connaissance de cause, on parle en essayant de préparer un dossier. معناتها مش on ne parle pas pour parler. يعطيك الصحة en tout cas. باج لو غوتي تلقاوها بالسهل. تجاوب في بلاصتها منال منال سيحة لو غوتي. Donc c'est le goûter voilà. donc نشوفوا فوالا. شكرا ليك عايشك يعطيك الصحة. سيتي ان بليزير الله يخليك. مرحبا بك. نذكر دونك إيمان اسكندراني سيو لو غوتي. شكرا ليك.